Peb mus xav dlaaj na. Ua maim ua tsheej nub neej los. Dlaaj coj hab txhad ne. Khi ruaj ruaj. Ui, ui, ui. Tseem sawv dlha na. Qab dlawb. Yog yuav qab dlawb xav dlaaj no as. Ib ntiav nqaj npuas tsis, ib ntiav nqaj qab. Qab dlub nqaj. Ob ntiav nqaj dlaab, sawv hib. Ua lauj kaub xwb mas. Meb kwv tseev rau kom dlus dlus xwb ces. Ua ces dlus dlus ces ntxuav ces, ntxuav rau ces phua ces hau li xwb na. Nqa qab na, tau sab ces noj xwb lawm lauj. Tsav teb raws chaw no. Tsis paub ua qab noj li. Ib xyoos ob tug nas npua tsog zaj tsis tua li. Moob laug txuj cai no. Tsis tau ntse yog mus tua noj ces muaj 800 ces tsis faib rua hab, tsis faib rua cov hov hab ne. Tau tau puab has hab, muab tau ob rab kub xwb muab tau tub sab. Nim no peb mas tub sab mas dlhau tom ntug zog xwb mas. Nqa na, tau nqa no lawm. Koj tuav coj hov txob, muab tus kuv ras, huv chij chij xwb. Txhais li muaj nyiaj. 10 hnub 20 ntau los. Tau, koj ua yawg saib tej kev mej txawj ua ua li cas. Hello li. Koj hu tau puab cov tid tuaj. Hu tsis tau ib tag. Tsawg lauj, yog xuas cov pas, tso cov pas ne choj kiag ne tua noj li xwb. Ua ntej, xav dlaab na. Ua li mas ntuj me yoov mas, tau mas yog mas no, kuv mas kuv yooj yim mas tau ntuj me yoov ntej yog. Yog koj ua yog koj qhab peb, koj qhab peb. Ua li mas muaj ob lub ntsis txhaj seej xwb las. Ob lub ntsis. Koj ua ntej tso, ib lub xwb txhaj li tình cảm na. Koj moog twg ces nyob, koj moog tim koj tus tim koj hlub ntso. Yog, hauv tas laim no xwb. No qab nqa ntso mì chính qab ntso qab. Muaj mì chính, muaj txoj kaum ntxiv. Dlaab zeej mas los tes tus twg tub has li kuv ntshai. Hau kiag, hau kiag, hau kiag no. Muab lub no tso no seb.